tarak para nang bulay ray pakilaya lenage hai na malem tai bang pansida hey saklon ubi saken bining tv kikta birone nangi nungsi Likee nangonda nungsiba pumnama ngai thire nangonda kalakpa foranu haiba sungamda nangonda apamba utlari kanba ngamda nafamda Mina itung di inglabase Nanggo yingbang ngamay baranay Mina nukshi hayak nibase Nanggo tabang ngamay baranay nangi tham Likee Atiyada mangibanong kimapaydi Takibada atiyabo hangalay Aigi tamoy da puri mo polong sidi Aigi bisi na takrabaso Kokan magam laroy Likee Ibani se koi nai rasu apta daba nusi nai rasu ilam ta daba sumaina charak chahing nara leibase aidi am hina deba ngasi di numit su yam phai bani ngasi dagi koi nara sidana nangamoy hairo ngamni ngamoy sasal hairo Likee Likee Sindona thambiro na thanunda aibu hinjaragi punsi se nantagi oina henjinna khanganu nangi wa khallado jatminna sikhong chat se punsigi oina ai bakshe halano aigi mitsida nantanairage taiba Likee Ibema kitabi ningi kesafamdo onarene asidine aginupa anike doba Likee Kochi thangwa wahai naga chiro tawinu ngai jarak pakharanga dangi thamoya wada tahallo ne na padang asidi aina nangbo nusiba aina nangbo pamjaba tailoi famloi oiro thirulu nushi haido hairo dana taning lavani ai pami haido hairo dana yaning lavani Likee